Nyob zoo na, tag kis sawv ntxov no zoo hnub thiab zoo hmo, lub caij lub nyoog los txog lawm, ces ntawm no ces yog kiag kuv lub tsev ntag na. Ces kuv los tso peb saib ua si ib me ntsis kev lom zem saum huab saum cua, ua kev xyaum kev kawm. Ntawm no ces yog qhov rooj qhib rau pem kev ntag os, tsis muaj looj mem nyob qhov twg na. Qhov no ces qhib dua pem kev ces pom kev tsheb xwb. Ces hauv tsev no ces tis rab tis ruav, tso ris tsho, tso tsheb tso ub tso no tej puv tsev tas, ces li ntawd mas tsis zoo pes tsawg na. Tab sis tsis muaj chaw thiab ces lam nyob thiab lam tso xwb os. Ces tso ntau ntau li na yuav tsis zoo na, vib zab fij sw thiab yuav muaj teeb meem ntau yam ntau tsav yuav hais tsis txheeb tsis txhua. Qhov no ntawm cov TV no mas yus tso lev tso ub tso no ntau yam ntau tsav ne mas yuav tsis zoo li na. Yuav muaj ntau yam ntau tsav los yuav los cuam tshuam rau yus lub tsev neeg, muaj teeb meem tej, muaj nuj muaj nqis tej na. Cov no los yog tso li ntawd mas muaj nuj muaj nqis na. Lub tsev dub dub li no mas hmo ntuj yus pw mas yuav npau suav phem pom ub pom no tej os, los ntawm sab dab ntxwg nyoog tej, dab vaj dab tsev tej. Nruab hnub ces yog ua rau yus cov txhij nkawm me tub me nyuam sib cav sib ceg ntau li ntau xwb na. Ob peb hnub los sis ib tuaj nte muaj ib ob zaug kev sib cav sib ceg rau yus lub cuab lub yig, vim yog yus lub cuab lub yig lub tsev tsaus ntuj li no yuav tsis zoo looj mem li na, los yog looj mem qua tsev yaj. Ces pom dub dub li no xwb mas yuav muaj sib cav sib ceg ntau li ntau lauj. Ces ho no qhov muab los ua kev kawm kev saib paub li no, kev kuv tshawb fawb ces yus lub tsev nyob zoo li ntawd ces yuav muaj teeb meem ntau yam ntau tsav, xav ntau ntau thiab muaj kev nyuaj siab ntau ntau li na. Qhov no ces yog lub bed no, lub bed mas qhov chaw ua mov tso npog tshauv to li mas yog muaj nuj muaj nqis na, muaj nuj muaj nqis thiab muaj txiab muaj nkeeg, thiab yuav sib cav sib ceg hauv yus lub cuab lub yig, ua ib yam twg mas yuav ua tsis haum li na. Qhov no mas muab tshawb fawb ua kev kawm lawm thiaj paub os, yog tsis tau tshawb fawb mas tsis paub li na. Nyob dub dub li no xwb mas ua rau yus lub cuab lub yig muaj kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav, xav ntau ntau, siab mus siab cev mus cev lawm no. Hais li no ces sawv daws thiaj tau paub. Ces ntawm no chaw ua mov ces kuj npog tshauv to li no xwb kuj tsis zoo thiab. Ces yuav hais tsis txheeb tsis txhua li na. Ces qhib kiag qhov rooj ho ni lawm nrad ces pom kiag li no xwb mas kuj yuav tsis zoo thiab na. Kuj yuav tsis zoo thiab tsis muaj me toj me av nyob qhov twg li. No yog yuav thaj chaw ua zaub ua mov txhua hnub txhua hmo, yuav tsis tshua zoo pes tsawg thiab. Qhib kiag qhov rooj ntawm tsev ua mov tawm nraud mas pom kiag ntsuab xiab xis lossis pom kiag cov niag ceg ntoo lwj ceg ntoo dub li no xwb mas li Nyab Laj cov tsis hais iab kuaiv xwb os. Iab kuaiv ces peb Hmoob hais tias yog niag dab xwb na. Luag xij hais tias ub koj nrab neej nrab dab los sav. Ces yog muab tshawb fawb mas yog li tiag tiag na, lub ntsiab lus yog li ntawd. Ces los ntawm no ces yog qhov chaw yooj dej thiab, chaw yooj dej ntxuav cev ntxhua khaub ncaws, sib hos hav ngaij li no. Ces hauv no muaj rab niag kwj tob tob hauv ni mas qia ntsuav li no mas yuav tsis zoo. qhib kiag ntawm taw rooj ces pom kiag rau lub tsev mus plob sab los sis tias nyog vem xeeb li no mas kuj yuav tsis zoo thiab no, yuav nqos nyiaj nqos txiaj, los sis yus tus niam tsev yog tias yus tsis hlub nws li no na. Txuas ntxiv los lawm tom no ces tso ub tso no ntau yam ntau tsav, ces rov los ntawm qhov rooj tag qhib tsev ua mov ces muaj ob sab qhov rooj nyias qhib nyias no lawm mas muaj qhov tsam mas lub cuab lub yig yuav hais tsis sib haum xeeb nyob. Qhov rooj qhib li no mas ib sab mus ib sab lawm ces siab mus siab nyias mus nyias lawm. Txuas ntxiv los sab ntawm kev tsheb nraum zoov no ces npog tshauv to thiab qias ntsuav li no xwb mas yuav muaj vij sab vij swm, kev mob kev nkeeg los sis yuav ua tsis tshua tau noj tsis tshua tau haus pes tsawg na vim los cheb tas cheb thiab los kuv cheb tsis tau pes tsawg lawm thiab, ces thiaj li nyuaj siab. Ntawm lub tsheb loj tab tom dhau kev no mas yog kev nkhaus, tsev mas nyob rau ntua kev nkhaus li no mas yuav tsis zoo na. Nyob rau ntua kev nkhaus li mas phem heev os. Tab sis yus neeg txom nyem thiab ces yus tsis muaj chaw nyob ces lam yuav thiab lam nyob. Ntawm no ces qhib qhov rooj tuaj rau pem kev tsheb li no na. Ces tsev ntawm no ces hu tau tias tsev poj niam ni os. Nyob kev tsheb sab nrad mas hu tsev poj niam tsis yog tsev txiv neej na. Tsev poj niam no nyob sab kev niam no mas yim nyob yim txom nyem na, yim nyob yim khaub hlab os, yim nyob yim muaj sab muaj sw, vim tsev qub xwb luag twb nyob ib tiam dhau los lawm, ces luag paub lawm luag thiaj li khiav tawm na. Ces yus tsis tau paub pes tsawg thiab ces yus txom nyem thiab, ces yus ho lam yuav lam los nyob xwb os. Tsev li no ces tsev poj niam na, yim nyob yim txom nyem os. Nyob tsis dhau 12 tus tsiaj thiab tsis dhau 12 tus cuam txwv, yuav tshwm sim tej phem los cuam tshuam na. Tab sis mas kuv tab tom nyob ntawm no mas tsis tau dhau ob tug cuam txwv, 12 tus tsiaj. Txuas ntxiv los ntawm cov ntoo ntawm no, kev tsheb nkhaus ntawm no, mas ntawm lub tsheb los los ncaj kiag ntawm no, daj no, muaj ib lub qhov koov li no mas tsis zoo kiag na, ntws los nram lub tsheb dua nrad lawm. Ces muaj lub qhov koov no tsis zoo kiag na, lub qhov koov no mas piv xam lo lus tu siab tsis tshua yog lus mas ib yam li ncaj qha kiag ntawm yus tus niam tsev rua ncauj luag nyav tos luag ntag os. Qhov thib ib li ntawd, qhov thib ob tuaj thiab ces yuav rua ncauj poob nyiaj poob txiaj na. Nyiaj txiag los ces nyiaj txiag yuav khiav tawm lawm, tsis nrog yus nyob. Twb tshwm sim dhau los muaj lawm thiab ntag na. Txuas ntxiv los ntawm tsheb me tsheb loj tab tom dhau no mas yog ib nkig ntawm kuv lub vaj lub tsev no. Txuas ntxiv ntawm lub tsheb tab tom los no, lub pob zeb loj loj muaj ob rab kaum tiab kaum mob no, lawm pem ces muaj ib rab kwj ha ib rab kwj deg ntws qhov pem los, zoo nkaus li ib tug txiv neej tab tom rua ncauj luag nyav tuaj ntsib kiag yus lub tsev neeg los sab no mas ncaj kiag rau sab niam lawm ntag os. Yog hais tias yus qhib qhov rooj tuaj pem ni no mas sab no las niam sab ntag na, ces lo lus tu siab uas rua ncauj luag nyav tos ces lawv kuj rua ncauj luag nyav tuaj ntag. Ib ces tau nyiaj, ob ces poob nyiaj, peb tuaj thiab ces kev pleeg nkauj nraug yuav tshwm sim os. Ces tshawb fawb kev kawm nws hais li ntawd. Ces ntu no ces kev nkhaus tas zog li mas yuav tsis zoo na, yuav tshwm sim ntog tsheb lauj. Ces tsis zoo na, kev nkhaus los yuav tshwm sim ntog tsheb os. Ces yuav raug mob raug nkeeg thiab. Muaj ib lub qhov koov, muaj ib lub qhov koov li no hab mas yuav tsis tshua zoo pes tsawg rau sab niam tsev pes tsawg. Ces tsis muaj chaw nyob hab ces lam nyob kwv tij phooj ywg. Ces hais tas thiab tsis txheeb tsis txhua ces muab ua kev kawm kom ho ceev faj mus nrhiav chaw ces yus ho paub lawm yav tom ntej. Txuas ntxiv los sab ntawm no, lub qhov koov ncaj ncaj ntawm tus aub thiab txooj ntoo, pob zeb loj loj qos pem los ntawd na. Ces ntawm no ces yuav hais tas hais thiab tsis txheeb tsis txhua ces ncaj kiag ntawm lub tsheb los no qos pem los. Ces piv xam li sab ntawm no mas yog tias qhib qhov rooj los sab nram li no mas tsis tshua zoo rau tus txiv tsev na. Yuav tsis tshua zoo rau tus txiv tsev, yuav tshwm sim rau tus txiv tsev qhib qhov rooj tag ntsib pom cov niag ntoo no mas tus txiv tsev mus mas yuav ntsib neeg phem na. Hmo ntuj ces mus yuav ntsib dab xwb os. Ces yog tias lub qhov koov li no mas qhib qhov rooj sab nram no mas tsis yuav zoo rau tus txiv tsev. Yog ntsib neeg ces yuav ntsib kev pleeg nkauj nraug xwb tsis zoo li na. Yog sab no mas sab tus txiv tsev kiag os. Tshawb fawb kev kawm mas nws hais li ntawd. Mas tuaj ntsia pom kiag lub tias tsev nyog vem xeeb lawm lub tsev mus plab sab li no thiab. Ces piv xam tias yus tus poj niam nws siab tias ua cas yus tsis hlub nws ho li no na. Ces tseeb tiag, ntau zaug kuj muaj tshwm sim me ntsis lawm thiab. Qhib kiag qhov rooj tuaj sab nram li no mas yuav tsis zoo rau tus txiv tsev na. Tus txiv tsev ces yuav nyuaj nyuaj siab ntau yam, yuav hais tsis txheeb tsis txhua. Hais li no kwv tij phooj ywg ces ua hais li no xwb ces yuav tau paub na thiab luag muag tsev loj loj nyob sab tom no thaiv lawm thiab. Txuas ntxiv sab qhov koov khoob ntsug li no mas piv xam tias yog lub qhov ntxa os. Lub qhov ntxa li no mas yog tias qhib qhov rooj sab nrad mas yuav tsis zoo rau tus txiv tsev kev ploj kev tuag na thiab poob nyiaj poob txiaj. Yog tias qhib qhov rooj los sab pem ni ni ces yuav tsis zoo rau tus niam tsev ntag os. Ces qhib sab twg los yuav phem rau tus ntawd sab ntag. Ntawm no ces muaj tawm ntau ntau thiab khwb ntau ntau li rau yus lub tsev hab muaj ntoo ntau ntau li no mas npog tshauv to li no mas yuav tsis zoo na. Ua rau qe ntsuav li no mas yuav muaj txiab muaj nkeeg thiab yuav ua noj haus las yuav tsis nce tes li na. Ces yog tsev sab qaib kev ntawm no tsev poj niam xwb ces yim nyob yim txom nyem os. Ua yam twg las yuav khwv khwv thiab muaj muaj lus li na. Ces ib nkig ntawm no ces yuav yus niaj hnub tu los kuv tu tsis tau pes tsawg lawm thiab, los yuav tsis paub ua li cas thiab vim cog ntoo ntau ntau ze lawm. No ne yav tag los lub tsev luag nyob tus nyob ua ntej ces luag twb xwb cog li lawm, ces yus tsis tau hloov tau dua tshiab. Zoo caij zoo nyoog lawm yus thiaj hloov tau dua tshiab na, tsis tias lam tau lam hloov os. Hloov tsis zoo caij zoo nyoog mas yuav npam thiab os, tsis yog yooj yim na. Muaj nyob ntau ntau ti nkaus yus lub tsev li no mas tsheb yuav nrau yus lauj, yus tsis mus nrau lawv las lawv yuav los nrau yus ntag na. Qhia tseeb tseeb meej meej pem li rau peb tau hnov thiab sawv daws paub. Ces muaj ntau ntau los tiag nkaus yus lub tsev li no mas twb muaj tshwm sim lawm na. Ces tsheb yuav txhuam yus, lawv tsis txhuam yus los yus yuav txhuam lawv thiab ntag os. Mas kev ntog tsheb kev txhuam tsheb los twb muaj lawm os. Tseeb tiag. Qhib los pem kev li no mas yuav raug tau tus niam tsev, ho yog qhib dua sab nrad mas yuav raug tau tus txiv tsev no. Ces muaj lub tsev loj loj li no nti kiag cuag li lub pob tsuas tuaj noj kiag yus lub lawm mas yus lub me mas yus yuav swb na. Li cas yog tias muaj plaub muaj ntug mas yus yuav hais tsis yeej tus tom no, li nws lub loj dua nws yuav cem yeej yus hais yeej yus na. Kiag ntawm lub tsheb dawb dawb tab tom los mas kev nkhaus li no mas Tus nplaim cua tuaj mas yuav tsis zoo os, tsheb mas lem kiag lawm tab sis tus nplaim cua ces yuav tua kiag yus ntag. Tsis zoo li os ib tsoom Hmoob kwv tij Hmoob hmov teb tshua. Ces muab kiag kuv lub tsev los ua kev kawm, muab kiag kuv lub tsev los tshawb fawb kev kawm ces yuav nyuaj siab ntau yam ntau tsav, ho nyob rau ntua kev nkhaus li no mas yuav tsis zoo os. Nyob tsis dhau 12 tug tsuam txwv thiab 12 tug tsiaj. Txuas ntxiv los tom ntej hais tias saum lub ru tsev muaj txiv hmab txiv ntoo los lossis cov ntoo twm nyiab ntej los kuj xij, nyob ze ze yus lub ru tsev li no mas vij sab vij sw vij npog, dab vaj dab tsev los kuj yuav tsis zoo. Txawm yog tus coj kev cai qub los kuj yuav tsis zoo, tus ntseeg Vajtswv lawm los kuj yuav ua tsis tau neeg zoo li na. Ntseeg Vajtswv los ib yam nkaus mas ua kev cai dab qhuas los ib yam nkaus, yuav ua tsis tau neeg zoo os, tsis yog yooj yim. Ntawm no ces txuas ntxiv sab tom no ces yog plaub ceg kaum ntuj yim ceg ntuj ces yuav tsis zoo tas tas. Lub tsev no ruas ncauj tuaj noj yus lub lawm os. Ruas ncauj tuaj noj yus lub mas muaj teeb meem mas txawm yog yuav txawj ntse npaum twg los yus yuav hais tsis yeej luag na, luag twb ruas ncauj tuaj noj yus lawm na. Txiv hmab txiv ntoo lossis muaj ib ceg tsob ntoo tam tij kiag yus lub tsev li no, tsheb yuav txhua yus lauj, lossis yus ho yuav mus txhua lawv lauj. Kev kua muag iab kua muag daw ces yuav los raug rau yus no, yog nyob ntev mus na. Ces lub tsev loj loj txuas ntxiv sab tim no txiv hmab txiv ntoo ti nkaus li no mas yuav tsis zoo kiag na. Lub tsev loj tim no mas nyob ntxoov yus tua yus los, tes rov los sab nram no. Ces txiv hmab txiv ntoo ntau thaiv li no thiab mas tsis zoo kiag na. Tim no na, hu tau tias qhov ncauj nab lossis qhov ncauj qav no, piv xam li muaj lub niag qhov tsua tuaj. Txuas ntxiv los ntawm ni, tej niag lub hauv paus ntoo li no thiab, tej niag cooj qaib li no tuaj thiab mas sab nram tus pob yib, tus cob tsib lub tsev muaj ib ceg kaum no tuaj li no tsis zoo na. Txuas ntxiv los sab tim no muaj ib txoj kev me me aiv los rau nram ni thiab, mas muaj cov niag txiv hmab txiv ntoo ntau ntau ti nkaus li mas yuav tsis zoo kiag li na. Ces yuav hais tsis txheeb tsis txhua ces kuj hais ntau ntau lawm thiab. Ces ntxiv rau nram sab ni, txiv hmab txiv ntoo kuj ntau ti nkaus thiab, mas tus cob tsib lub tsev los muaj ib ceg kaum tuaj ntsia kiag tua kiag yus lawm thiab mas tsis zoo li os. Saum ru tsev no mas muaj tej niag qias ntsuav li no, ces ua rau yus yuav muaj mob muaj nkeeg lauj.